Infraestrutura bázika hanesan estrada no ponte importante tebes, tanba hanesan nesesidade prinsipál hodi apoia dezenvolvimentu ekonomia no mós ba setór sira seluk. Tanba ne'e, nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tau prioridade ba dezenvolvimentu infraestrutura báziku, liuliu estrada no ponte sira iha territóriu nasionál, hodi fasilita konetividade husi fatin ida ba fatin seluk, hodi dudu dezenvolvimentu setór ekonomia, turizmu, edukasaun, saúde no sira seluk tan. Iha semana dahuluk fulan Fevereiru tinan 2026, governu hahú halo lansamentu ba estrada urbana iha munisípiu Baucau, ne'ebé kleur ona komunidade sira halerik tanba kondisaun estrada la di'ak, hodi fasilita movimentu ema no sasán. Ho preokupasaun komunidade nian mak governu dasia ne'e responde. Iha loron 6 fulan Fevereiru tinan 2026, ne'ebé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho membru governu balun tau fatuk dahuluk ba reabilitasaun estrada urbana iha munisípiu Baucau. Iha ámbitu lansamentu ne'e, hala'o mós asinatura kontratu perante komunidade sira. Asinatura ne'e governu reprezenta husi Ministru Obra Públika, Samuel Marçal, ho kompañia konstrutór rua, mak empreza Jova Construction Unip LDA no empreza Wagel Unipessoal LDA. Ho sasin husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos Martins, inklui autoridade lokál no komunidade. Projetu reabilitasaun estrada urbana Baucau fahe ba pakote rua. Iha pakote dahuluk nian sei implementa husi empreza Jova Construction Unipessoal LDA, ho durasaun tempu tinan 2 ho osan hamutuk millaun 4.7. Pakote daruak sei implementa husi empreza Wagel Unipessoal LDA, ho orsamentu millaun 3.7, ho durasaun tempu fulan 24. Hafoin lansamentu no asinatura kontratu ba projetu reabilitasaun estrada urbana Baucau, Xefe Governu Xanana Gusmão afirma, governu iha devér atu hadi'a infraestrutura bázika sira, tanba sai hanesan baze ba dezenvolvimentu setór hotu. Ne'ebé atu ba dezenvolvimentu iha áreas hotu-hotu, ba edukasaun, ba saúde, ba ida-ne'e, ba bee, ba eletrisidade, ba sira hotu, infraestruturas básicas ne'e maka estrada, ponte. Hotu nivel nasionál ne'e boot, nivel rejionál ne'e natoon, husi ba fali postu, ba fali suku, ne'e hotu baze. Infraestruturas básicas. Tenke iha planu, tenke iha hanoin naruk. Se de'it ba kaer governu, ba kaer parlamentu, ba kaer, tenke iha hanoin ne'e dehan, mehi povu nian ne'e la'ós atu hetan bandeira, inu nasionál, hetan de'it ba, ita ukun an tiha ona, lae. Povu tenke hetan saida, to'o iha nia uma, to'o iha aldeia sira ne'ebé kuran tebetebes ne'e. Primeiru-Ministru Xanana subliña responsabilidade empreza nian atu kaer obra ho kualidade, nune'e bele utiliza ho sustentável, tanba osan ne'ebé utiliza ba projetu hirak-ne'e osan povu nian, tanba ne'e jere ho didi'ak. Servisu ho di'ak, ho kualidade. Kualidade la iha, ha'u han imi. Imi hatudu tiha ona, maibé saida maka povu tomak ohin. Ai nu'udar testemuña, ohin tempu tiha ona, osan povu nian, jere ho di'ak. Loos duni. Osan ne'e la'ós governu ida sa'e ba dehan osan ne'e, osan ne'e. Governu ida sa'e fali dehan osan ne'e, osan ne'e. Osan povu nian. Povu mak sosa osan ne'e. Sosa saida? Ho raan, ho ruin, ho terus, ho hamlaha, ho moras, mate. Hodi nune'e maka, se povu mak sosa osan ida-ne'e, osan ne'e povu nian. Tenke halo buat ruma ba fali povu. Xefe Governu relembra, tinan 24 nia laran, timoroan terus no mate, hodi manán ukun rasik an, No tinan ida-ne'e iha fulan Maiu 2026 ne'e, Timor-Leste kompleta ba dala 24, no haree ba kotuk husi tinan 2020 to'o 2026 ne'e, tenke iha mudansa no labele iha konflitu. Ita terus mate, manán tiha ukun-an, tinan ida-ne'e, iha fulan Maiu, ita mós kompleta tinan 24 ukun-an. Ita haree ba kotuk, husi 2002 to'o 2026, 24 anos. Ne'e duni, iha 2010, 2009 ita rezolve tiha problema ne'ebé divide ita. 2009 ita rezolve tiha. Labele iha tan konflitu. Ita tenke la'o ba dezenvolvimentu. Ne'e 2010, la'o hale'u haree ona, ita-nia kondisoens, ita-nia kbiit, ita-nia oportunidades no potensiál barak tebetebes. Iha 2011 mosu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu. Iha ne'ebé, husi 2011 to'o 2030. Iha ne'ebé, temi katak infraestrutura mak baze ba dezenvolvimentu. Ministru Obra Públika Samuel Marçal hateten, prosesu servisu atu implementa projetu ida-ne'e la'ós de'it MOP mak esforsu, maibé ne'e servisu integradu ho ministériu relevante sira seluk. Ita bele realiza ne'e la'ós ha'u mesak mak servisu. Ekipa boot ida ne'ebé ami iha CAFI, iha CRO, ne'ebé prezidente mak ita-nia Primeiru-Ministru rasik, iha CAFI, maun Gastão iha ne'ebá, depois iha membru governu hotu-hotu, tanba projetu ne'e tenke bá deside iha Konsellu Ministru. Apoiu tomak husi ministru sira hotu-hotu, membru governu sira hotu-hotu, ho deputadu sira hotu-hotu, tanba buat ne'e bá aprova iha Parlamentu, tanba la aprova mós ita labele halo. Ne'ebé envolvimentu hotu-hotu. No mós autoridade sira hotu-hotu, mak ohin ita bele realiza kontratu ne'e. Ohin ita mai realiza kontratu ne'e, ema balu bele hanoin buat seluk, mas ohin ita mai asina kontratu ne'e tanba ita haree ho esperiénsia ne'ebé akontese iha tinan barak ba kotuk. Dala ruma ita halo kontratu ida, hahú projetu ida, projetu ne'e povu rasik la sente hanesan sira-nian. Tanba ne'e mak ita muda uitoan mekanizmu. Tanba ita-nia Primeiru-Ministru sempre uza katak termu ida dehan osan ne'e povu mak luta, povu mak hetan ho raan, ho ruin, povu ninia osan, halo ba povu. Tanba ne'e maka ohin ita lori kontratu mai asina iha ne'e para atu envolve komunidade hotu-hotu, povu hotu-hotu, para atu partisipa iha dezenvolvimentu. Ha'u dehan partisipa ne'e la'ós dehan tanba ita tenke hakarak hetan buat ruma, la'ós. Ita partisipa para ita hotu-hotu atu tau matan. Ita labele hein de'it tanba ministériu rasik iha, ladún iha tékniku ne'ebé to'o para supervizaun. Mas iha ne'e, iha komunidade hotu-hotu, iha ne'e joven hotu-hotu, ita hotu tau matan, ita hotu fó supervizaun para obra ida-ne'e bele la'o di'ak. Nia hatutan iha parte balun mak prosesu dezenvolvimentu seidauk to'o iha ne'ebá, maibé buat hotu iha nia prosesu ka sistema, presiza halo levantamentu dadus, dezeñu no tenke halo ho neineik, ho vizaun ida de'it katak dezenvolvimentu ba baze. Mas ita presiza halo estudu didi'ak, haree didi'ak, tanba prosesu ne'e naruk. Prosesu téknika ne'e prosesu ketak ida, prosesu administrativa ne'e mós prosesu ketak ida. La'ós ita hakarak hotu-hotu buat ohin ba ita haksoit liu hotu prosesu seluk, la'ós. Ita hanesan estadu ida, ita iha prosesu, ita iha lei, iha regras, iha ita-nia sistema. Buat sira-ne'e hotu maka la'ós ita hakarak infraestruturas. Mas ita tenke tuir ita-nia prosedimentu sira-ne'e hotu, kumpre ita-nia regras sira-ne'e hotu, Entaun, buat sira-ne'e hotu, parte ida, hanesan ai-riin ida, hodi harii ita-nia Estadu, hodi metin liután. Ne'ebé la'ós dehan tinan rua tolu ne'ebé ita atu halo tiha buat hotu kedan. La'ós. Ita halo ne'e, hanesan ita-nia Primeiru-Ministru sempre orienta ba, liuliu ba ami tékniku sira. Ita halo, halo ho ne'e, halo kuidadu, halo ho vizaun ida, ho hanoin ida, ho ita-nia objetivu ida de'it, para ne'e, para beibeik mós ita-nia objetivu ida de'it. Maka atu lori povu no nasaun ida-ne'e sai husi ita-nia frajilidade ne'ebé agora daudaun ita enfrenta hela. Tanba ne'e, husu ba empreza atu implementa obra ne'e ho di'ak, ho kualidade atu bele dura to'o tempu naruk nia laran, husu mós ba komunidade tenke koopera, labele impede prosesu hodi estraga ekipamentu ruma, maibé hamutuk hodi aselera lalais projetu ida-ne'e tuir termu kontratu. Ha'u aproveita mós oportunidade ne'e atu husu agradese ba, parabéns ba kompañia na'in-rua ne'ebé manán, kompañia timoroan, sira konsege manán iha prosesu tender ida, prosesu aprovizionamentu ida-ne'e nian. Ha'u fiar katak sira bele halo kualidade, ida Baucau nia oan rasik, nia sei halo buat ne'ebé kualidade, i di'ak liu ba Baucau. I ha'u fiar katak iha tempu ne'ebé termina ba sira, sira sei ezekuta tuir tempu ne'ebé Ministériu tau ona iha kontratu. Tanba ne'e ha'u husu ba kolega sira, ba joven sira hotu-hotu, karik imi hotu hakarak servisu ruma, mai ko'alia didi'ak, ko'alia ho sira, tau naran para saida mak imi hakarak halo, imi bele halo, hodi ajuda sira, hodi hetan netik osan ruma. Labele akontese iha fatin sira seluk, la bá ko'alia, depois estraga tiha ekipamentus, tuda rahun tiha, baku traballadór sira, operadór sira, duni, ne'e ita-nia hatudu ita-nia mensajen ida ke ladún di'ak. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, hato'o agradesimentu ba Governu Konstitusionál dasia, lideradu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tanba bele realiza ona mehi ne'ebé durante ne'e povu sira hein, maske neineik, maibé beibeik. I ohin mai duni. Ami sempre hatete katak esperansa nunka bosok. Hanesan ema fiar-na'in, ita dehan esperansa la bosok. I ohin, dezenvolvimentu ba estradas urbanas. Dezenvolvimentu ne'ebé governu halo la'ós mak ida-ne'e. Ida-ne'e de'it mak ita hein. Bainhira estradas urbanas mai, ita-nia sidade sei nabilan di'ak liután. Dezenvolvimentu iha setór sira seluk mai tiha ona. Hanesan agrikultura, hanesan saúde, hanesan edukasaun, maski seidauk totál. Maibé ita haree neineik, maibé beibeik. Ida-ne'e mak ita dehan esperansa la bosok. Governu ida-ne'e iha ninia dedikasaun, iha ninia kompromisu atu fó moris di'ak ba nia povu. Maske nune'e, nia kontinua rekomenda ba governu atu dezenvolve mós infraestrutura bázika balun ne'ebé seidauk di'ak, liuliu iha área rurál sira, tanba iha balun mak komunidade asesu ona no balun sei halerik. Povu Baucau hein dezenvolvimentu. Kleur, maibé ami fiar katak ne'e sei mai. La'ós de'it estradas urbanas, maibé ba estrada sira seluk ne'ebé mak iha Baucau seidauk halo hotu. Aleinde ne'e, nia informa iha munisípiu Baucau, liuliu infraestrutura bázika ne'e, komunidade presiza konstrusaun ponte atu bele fasilita sira husi suku ida ba suku seluk, liuliu iha postu administrativu sira ne'ebé eziste iha Baucau laran. Liga ba pontes. Liga ba pontes husi suku ba postu sira. Iha postu Laga, ami iha de'it suku haat, maka presiza ponte hitu, ne'ebé atu halo ligasaun entre suku sira ba postu Laga ninian. Postu administrativu Venilale, ami sei iha suku haat, maka presiza tebetebes ponte atu halo ligasaun suku ba postu sira no mós mai Baucau. I ponte sira-ne'e hamutuk lima. Iha postu administrativu Baucau, iha suku lima, presiza ponte lima. Iha postu Quelicai antigu, iha ponte haat, husi metru 20 ba leten. Abitante munisípiu Baucau, Alfredo Sebastião da Costa, hato'o sentimentu kontente ho esforsu governu nian ne'ebé bele hadi'a ona sira-nia estrada ne'ebé durante ne'e aat. Ne'e agradese boot, ohin kuandu lansa primeiru pedra iha estrada munisípiu Baucau, ha'u nu'udar komunidade kontente i orgullu. Tanba durante tinan barak nia laran, ami Baucau kota hein hela. La'o mai populasaun sira lori produtu mai fa'an iha munisípiu Baucau mós araska estrada. Ida ne'ebé ohin atu lansamentu ami agradese, kontente. Tanba nonu governu hanoin hetan Baucau oan, ohin maka atu mai lansa primeiru pedra. Lori tinan naruk nia laran, ami hein, ne'ebé kontente. Ami governu ida ba governu ida, ita hein durante agora maibé, nonu governu agradese kuandu lori ona dezenvolvimentu atu mai kuda Baucau para hadi'a Baucau Vila, Baucau Antiga to'o Baucau Kota Baru, ne'e agradese boot. Lansamentu ona ba oin, husu ba kompañia sira bele hadi'a, para Baucau ne'e bele di'ak ba oin. Ho lansamentu ne'ebé halo no kontinua ho reabilitasaun estrada urbana ne'e, sei lori mudansa boot, fasilita asesu ba merkadu, eskola no saúde, inklui prepara Baucau hodi simu polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál. Entretantu, munisípiu Baucau iha postu administrativu hitu no suku hamutuk 69, ho totál populasaun hamutuk 163.462.